Baibal cawnnak caan kan hun peh hna lai i ni thaizing kan dihlak tein Baibal kan cawn ṭi dingmi Johan Thawngṭha dal hnih caang 13 in caang 17nak te kha a si lai. Johan Thawngṭha dal hnih caang 13 in caang 17nak ka hun rel ta lai. Judah mi Lanhtak puai kha a nai dengmang cang i cucaah Jesuh cu Jerusalem khua ah khan a hung kal. Biakinn chungah khan caw le tuu le laileng a zuarmi hna le tangka thlengtu pawl an cabuai i an rak ṭhut ko kha a hmuh hna. Hri kha tuknak caah aa hrual riangmang hna i saṭil vialte cu biakinn chung cun a ṭhawl hna. Tuu he caw he a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl an cabuai kha a leh dih hna i an phaisa sop kha a ṭhekpiak dih hna. Laileng zuar pawl kha a thawh hna i, Hika hmun hin nan laileng kha chuahpi hna u. Ka pa inn cu chawdawr ah hmun ah chawdawrnak hmun ah ser hlah u, a ti hna. Cathiang nih, Maw Pathian, na inn ka tlaihchannak hi ka chungah mei bangin a lin, tiah a timi kha a zultu hna cu an lung ah a hung pem. Johan Thawngṭha dal nih caang 13 in a tanglei paohpaoh kan rel tikah kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem biakinn ah a kal i ningcang loin a ummi vialte a thianhnak kong kha a si. Hmaisa bik ah kan hmuh khawhmi cu Lanhtak puai kha aa naih cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih cu khoika dah a kal ti ahcun Kana khua in Jerusalem lei ah a kal ti kha kan hmuh khawh. Hika zawn te ah hmaisa bik kan i fian dingmi cu Lanhtak puai kong a si. Lanhtak puai timi cu Judah miphun Judah biaknak aa tlaihmi caah cun a biapi taktakmi puai pakhat a si. Zeiruangah kan ti ahcun Israel mi pawl Egypt sal in an rak luatnak ding ca i hmelchunhnak le Israel miphun pawl Egypt sal in an rak luatnak hnga ding caah hram aa thawknak, hram aa vihnak puai a si. Zeiruangah kan ti ahcun Israel mi pawl Egypt sal an rak tan lio ah Pathian nih harnak lianpi pahra in Faro le Egypt a hneksak hna tikah a donghnak ah fater thihternak in an lung an i ṭhumh i Israel pawl cu kalter luatter a rak si. Cucaah a donghnak an luat khawhnak hnga ding caah hmelchunhnak rak hmannak cu Israel mi a simi paohpaoh an innka tung ah tuthi tuno thi rak nalh kha a si i cu Israel mi pawl i an inn tung an innka tung ah nalhmi tu tuthi aa nalhnak paohpaoh cu lanhtak a si i cutikah fater vialte Israel mi pawl an luat i Egypt mi fater pawl cu an nunnak a liam ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Lanhtak puai nih a cawnpiakmi hna thil pathum a um. A pakhatnak cu zeidah a si tiah cun pumpak le mibu nunnak ah hin Pathian nih a kan umpi zungzal ko ti hngalh ṭhannak kha a si. Kan hnulei zarh ah ka chim cang. Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha ah khuaruahhar thil a tuah tikah anih cu khuaruahhar thil tiah a hmang lo. Hmelchunhnak ah a hmang zungzal. Cu ve bantuk in Israel mi hna nih Lanhtak puai an tuahnak a ruang hmelchunhnak pathum a um i a pakhatnak cu zeidah si tiah cun Pathian nih a kan kaltak bal lo. Pathian nih a kan umpi zungzal ko. Pathian nih hin a kan hruai zungzal ko ti hngalh camcinnak hmelchunhnak caah a si. A pahnihnak Lanhtak puai zei ruangah dah an tuah tiah cun innchung khurkhar rem tein le innchung khurkhar i daw tein Bawipa dawtnak tangah an um khawhnak hnga ding caah an hun tuah. Exodus dal 12nak ah kan zoh tikah Lanhtak puai tuahnak kong kha tling tein kan hmuh. Cucaah hin. Lanhtak puai an van tuah lengmangnak a ruang cu hmundang ka dang a phanmi innchungkhar chungtel vialte kha an auh hna i Jerusalem ah an hun kir dih i Lanhtak puai lai zan ah chungtling tein an i pum tawn hna. An i pumh tikah an nu bik nih Pathian sinah lunglawmhnak bia a chim i hringtu pa nih zei ruang ah dah hi puai hi kan tuah tiah a cawnpiak tawn hna. Hika zawn te ah Khrihfami nih i cawn ve usih tiah ka duh ngaingaimi cu Christmas, Bawipa Thaw, Good Friday ti bantuk pawl ah hin chungkhar tling tein i funtom hna usilaw Nu bik nih Pathian sinah lawmhnak bia rak kan chimpiak u law pa bik nih hin zei ruangah dah Christmas kan tuah? Zei ruangah dah thawhṭhan kan tuah i zei ruangah dah Good Friday ti bantuk le zei ruangah dah kum thar ti bantuk hi kan tuah ti hi rak kan cawnpiak u law nan tefa nan fale mino tampi hi zumhnak muru lei ah kan i mer deuh lai ti hi zawnruahnak te he van tenh ta ka duh. Zei ruangah tiah cun Lanhtak puai an tuah paoh ah hin chungkhar tling tein zanriah an i hrawm ṭi hna ti si. Zanriah an i hrawm ṭi tikah nu bik nih Pathian sinah lawmhnak bia a chim i hringtu pa bik nih zei ruangah dah Lanhtak puai kan tuah? Kan innchungkhur khar hiti in kan nun khawhnak a ruang hi Bawipa thawngin a si ti kha Lanhtak puai kong a cawnpiak hna. A pathumnak zei ruangah dah Lanhtak puai an tuah ti ahcun miphun dinnak, miphun i groupnak le miphun lungrualnak ca an tuahmi a si. Israel mi nih cun zeitik hmanh ah Pathian he kan i ṭhen kho lo. Zei ruangah dah kan nunnak ah hin Zei ruangah kan nunnak ah Pathian he kan i ṭhen kho lo tiah cun kan tuanbia kan zoh tikah Bawipa kut in kan i ṭhen kho lo ti kha fiang tein an hngalh caah Lanhtak Puai an rak tuah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chan Rom uknak pennak chan a phan tikah cu bantuk Lanhtak puai an rak tuahmi kha tuah sawsawh le chawleh chawhrawl miaknak le biaknak eihmuarnak tu ah a hun cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem biakinn ah a kalnak chan a um. A ruang cu hlanlio Israel mi hna nih cun pumpak in Pathian a kan umpinak, chungkhar i funtomnak le miphun dinnak le Pathian dingthlu lairel a sinak kong tehte khaannak ding caah Lanhtak puai an hun tuah, an rak tuah. Sihmanhsehlaw Jesuh chan lio i Israel mi hna nih cun Lanhtak puai zeicahdah an tuah ti ahcun i nuamhnak, mah miaknak, ṭang huihnak le biaknak hman in eihmuar tuahnak ca an rak hman. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih zei ruangah dah Jerusalem thengtheng Jerusalem Lanhtak puai thengtheng ah a kal ti ahcun a dik lomi ningcang lonak biaknak tuahsernak remh ding ca hin a kal ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zeiruangah kan ti ahcun Jesuh Khrih chan lio ah Judah biaknak hruaitu upa hna le Jentail mi Pathian a zum lomi pawl i tuai riangmang in Jerusalem biakinn ah zeidah an rak tuah tiah cun chawleh chawhrawlnak caah tuu hna, ṭhuro hna, caw hna hi an rak zuar. Cu tikah Pathian biak thangṭhat dingah a ra i sual ngaihchihnak in a hun rami vialte nih anmah tein ṭhuro tuu caw rak i put a ngah lo. Biakinn ah an zuarmi thengtheng lawng kha i cawk i Pathian sinah raithawinak tuah a si. Tahchunhnak ah kei hi ka sual thilrit in ka um i a ka lungre thei tuk tutan hi cu Pathian sinah ka nun kai ṭhumh tuah lai tiah ka nunnak kha ka van i ngaihchih i e ka nunnak hi a thur tuk cang. Ka ngaihchiah chawva chung tein hi tuthau pakhat te hi kaa put lai i Bawipa ka pek lai ti a ngah lo. Zeidah tuah hau ti ahcun i thawh riangmang in phaisa tampi i put i Jerusalem biakinn ah va kal i ka sualnak he aa tlakmi saram pakhat khat kha i cawk a si. Cu biakinn i kan kal tikah phaisa zong hi Greek phaisa te hna, Sidon phaisa te hna, Rome phaisa te hna i put a ngah lo. Judah nih Judah miphun nih an hmangmi shekel timi phaisa thengtheng te kha i thlen a si. Cucaah Jerusalem biakinn ah minung hi phun hnih an rak um. A pakhatnak saram a zuartu le tangka thlengtu. Saram a zuartu le tangka thlengtu. Chim duhmi cu zeidah si ti ahcun Pathian he i pehtlaihnak hnga ding caah rai a kan thawipiaktu tlangbawi hna phen ah tlangbawi hna hnulei ah dinlonak eihmuar a um tinak a si. Cucaah hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti ahcun biaknak lawng ṭanh ngai ṭung i kan nunnak chungah biatak a rak um lo ahcun cu biaknak cu nikhat hnu nikhat a zor thluahmah tinak a si. Cu ve bantuk in nihin chan Khrihfami hna zuam a kan cawhmi cu kan nunnak ah biaknak muisam lawng kan cuang i Khrih muisam kan cuang lo i biatak nun a cuang lo ahcun cu kan biaknak nun cu nikhat hnu nikhat a zor thluahmah ko lai. Member kan karh ngai ko natein kan lungput le kan khuaruah a zor thluahmah lai. Hallelujah, amen cu a karh ngai lai natein nunnak taktak chungah Pathian umpinak taktak kan tep kho hnga lo. Cucaah tuchan ah mino tampi cu Pathian cu hngalh cu an hngalh ko natein pek dingmi upatnak le lawmhnak an pe kho ti lo. Cucu biaknak lei eihmuar timi dinlonak biatak a silonak a hun chuak caah a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem biakinn ah timh ciammam tein a kalnak a ruang cu zeidah si tiah cun biakinn ah hin Pathian he pumpak pehtlaihnak nun a dik a um ti lo i mah pumpak miaknak le mah pumpak duhnak le mah pumpak eihmuarnak lawng te a khah caah hin Jesuh Khrih nih tinh ciammam tein a hun kal i a hun hrawhnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem biakinn a phanh bak in zeika bia ka khat hmanh a chim lo. Zeidah a tuah colh? Hrihrual kha ai lak i a hrual colh i saram vialte a ṭhawl dih hna i tangka thlengtu vialte hna a ṭhawl dih hna i laileng a zuartu vialte zong kha a ṭhawl dih hna a timi cu ka pa inn cu chawleh chawhrawl tuahnak chawdawr ah tuah bak hlah u tiah a ti. Hika zawnte nih tampi bia a kan ruah. Nihin Khrihfami tampi zong thawhlawm kan rak putmi hi kanmah pumpak miaknak ca si hram hlah seh. Ka bia ka van sauter ko lai. Tuni ah hin biakinn na rak rat tikah tu zarh chungah Bawipa nih thluachuah a ka pekmi hi thongkul a si. Cu thongkul hi kan chungkhar nih kan hmuhmi a si caah Bawipa kan ca a ṭha tuk. Thong nga tal hi thawhlawm ah pe u sih. Kha kan nu nang thong khat, kei thong khat, ka fa nang thong khat, thong khat, thong khat, thong nga te hi timhciammam tein rikhiah bu tein biakinn ah na rak put bal maw? Biakinn kan kal lai ah khah thawhlawm thawhlawm tiah lakhruak in kan i put i cu thawhlawm kan pek tik zongah hin Pathian pennak le Pathian sunparnak ca si loin a let zakhat hmuh ṭhan ding lawng kan i timh thluahmah. Cucu biaknak lei eihmuar pakhat a si. A ngaingai ahcun thawhlawm timi cu kan pek caah kan hmuh ṭhanmi a si lo. Thawhlawm timi cu Pathian nih a kan pek i kan i lawm tuk Bawipa, nangmah thawngin ka nung, nangmah thawngin ka dam, nangmah thawngin thluachuahnak ka hmuh caah nangmah siang tein kan pek ve lai tiah lunglawm tein siang tein kan pekmi te kha Pathian sin a phan taktakmi cu a si. Cucaah Pathian sinah eihmuar hmang hlah u sih. Kan thawhlawm in eihmuar hmang hlah u sih. Kan cinthlak cheuhra cheukhat thawhlawm phaisa thawhvo vialte hi kan pek ruangah Pathian sin in thluachuah kan hmuh ṭhanmi a si lo. Pathian sinin kan hmuhmi a si caah kan i lawmhnak lung in Bawipa sinah kan pekmi tu kha si hram ko seh. A pakhatnak cucu thazaang i la ṭi dingin hika hmun in sawm kan duh hna. A pahnihnak ah zeidah si ti ahcun kan nunnak hi Bawipa sinah eimuar hmang hlah usih. Caan tampi ah hin biakinn chungah kan rak rat tikah Pathian biak dingah kan rak rat tikah hin cheukhat cu kan takpumpi lawng biakinn chungah a um i kan khuaruahnak le kan lungthin hi a vaivuan tawn lengmang. Hla kan sak tikah hla cu kan sak ko natein kan khuaruahnak a rak vaivuan. Tahchunhnak ah tunai Bawipa thangṭhat tuah u timi hla kan sa. Bawipa thangṭhat tuah u timi te kha kan hmurka tein chuak selaw, a hla te kha kan thinlung nih dawi selaw, a sullam te kha kan thluak nih hin ruat lengmang hmanh seh, kan tlaunak ding lam a um lo. Atu cu biakinn chungah mi tampi kan rak chuak na tein dakaw kan takpumpi lawng a um i kan khuaruahnak le kan thinlung biakinn lengah a vaivuan cu. Pathian kan upat lo dan le Pathian zei kan rel lo dan hi Israel mi pawl Lanhtak puai li an rak tuahmi thil he aa khat cuahmah ko. A pathumnak, biaknak hi zeitik hmanh ah eihmuar in Pathian sinah karhlang hna hlah usih. Zeitindah zeidah ka chim duhmi a si tiah cun biaknak lei ah nai peknak thawngin na nunnak chungah miaknak a umnak ding zeitik hmanh ah khang hlah. Caan tampi ah biaknak ah kan i pe, biaknak ah hin kan caan kan pek, biaknak ah hin kan chawva kan pek, biaknak ah hin kan cawlcanghnak kan pek tikah Pathian sin in a lat in thluachuah hmuh ding kan duhmi hi a dik lomi a si. Kan pum kan i pek caah thluachuah kan hmuhmi a si lo. Pathian a vel le a dawtnak thawngin Jesuh Khrih nih a kan khamhnak kha kan nunnak chungah kan hun tep tikah ka nunnak hi keimah tein kai uk khawh lo ti a fiang cah tu ah a kan uktu Pathian lei sin kan panhmi tu a si. Cucaah hin nai pek ruangah thluachuah na hmuhmi a si lo. Thluachuah na hmuh ca tu ah Pathian caah nai pe ding a si. Zeicahdah kan ti ahcun Khrihfa nun, zatlang nun, thlarau nun ti hi ai ṭhen kho lo. Biakinn chung vial ah kan piangthar ngai ṭung na tein innchungkhar le zatlang ah dinlonak, fel lonak, mah ṭang huihnak kan tuah peng ahcun cucu biaknak taktak a si fawn lo. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, Johan thawngṭha dal nih caang 13 in caang 17 nih a kan cawnpiakmi cu a pakhatnak na nunnak hrimhrim hi Pathian in na thawk i na nunnak hrimhrim hi Pathian in na thawk i Pathian inn na phanh tikah hin Bawipa sunparnak caah hman ding kha a kan cawnpiakmi a si i a pahnihnak cu chungkhar zatlang ah hin biakinn chungah kan pianthar bantuk tein a leng zongah pianthar ding kha a kan sawmmi a si. Cheukhat cu biakinn chungah dinnak le felnak le dingthlu lairelnak kan chim tawn, kan ngai tawn nain innchungkhar le zatlang ah dinnak le felnak kan ngei ti lo. Cucaah Khrihfa zumhnak le zatlang nun hi aa pehtonh kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu thiannak taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih Messiah sin lawng ah um. Jesuh Khrih lawnglawng nih hin kan nunnak hi thianter selaw cu thiannak nih hin kan zatlang nun zong hi thiang ve seh ti kha a kan cawnpiakmi a si. Hmaizarh lei ah kan peh ṭhan te lai. Lawmhnak tampi ka ngei.